¿Pero qué estoy grabando? Sacale bien del lado el pescado, pero ella de lejos, de acá de este ángulo, pero se ponga para allá. Cosa que el pescado... Acá vemos la pescadora, como todos los días. El armadote que acaba de sacar es impresionante. Aproximadamente 6 kilos, tranquilamente. Es una fiera, hijo de puta.